O veo. Tes que pensar tes que elegir unha cousa que tea dentro e de que color é. Tamén podes preguntar de que forma é. Moi bien. O pensas ti e temos que adiviñalo nós. Vale. Pois empezamos. Como dis? Veo. ¿Qué ves? Una cosita. ¿De qué color es? Rojo. O mandilón de Saúl. No. De mandilón. No. Ay. No. No, es Marrón. Marrón.